Raz w dupę czas. Witam was serdecznie, moi drodzy. Dość tego straszenia, słuchajcie. Dzisiaj, oddalę to trochę. Dzisiaj jeden z naszych ulubionych rodzajów filmów. Wiem, że na pewno moich, ale waszych też. Czyli unboxing tajemniczych paczek. Patrzcie jako wielgo. Co w tej paczuszce jest, moi drodzy? Ja się nie wiem, choć się domyślam. Także otwieramy. Łopierunie. Ulala! Moi drodzy, są to eleganckie koszuleczki z Hitboxa. Dostałem ich tyle, że mogę się w nich tarzać, tak? Dostałem też bluzę. Zaraz zobaczymy. To jest w ogóle, to jest największa torba na narkotyki, jaką widziałem. Można tutaj pół tony koksu w tym nosić. Znaczy nie można, bo to nielegalne, nie? Ej, yo, yo. Yo, niggas. Yo, yo. Tak, o tak, na Rezygiusza. O. Dziwnie pachnie, tak jakby ogórkiem. Tych koszulek, moi drodzy, dostałem 10. Na pewno sobie zostawię z jedną, dwie. A reszta... nie wiem, może będę rozdawał, może zrobimy jakiś konkurs, nie wiem, ej, tutaj mam prawilne logo Hitboxowe. Może byście chcieli taką koszuleczkę, albo zrobimy tak, że na przykład kto pierwszy mnie znajdzie na IM, to dostanie taką koszulkę, nie wiem. Jeszcze wymyślę, moi drodzy, jakby te koszuleczki dobrze spożytkować. No, i przy tej okazji, moi drodzy, zapraszam was tym bardziej chętnie na streamy na Hitboxie, które są codziennie w godzinach przeważnie takich wieczornych, ale czasem też w południe coś odpalę. Link do Hitboxa macie pod spodem w opisie, a jak się da, to wam go rzucę tutaj na ekran. I tam też pod spodem macie link do apki, która was powiadamia o streamach, darmowej, systemowej, niezawirusowanej. Także no, yo, elo 320, Hitbox, to się lubi, szanuje, to się kuchwa respektuje. Niklaus 2016, tyle.